te vivi ia te oe wana e whaia au e mata tia mau fo te leai o mea umana e whai o mea mamana ia ua o iloa ua o iloa o te vivi ia te oe o wana e whaia au e matautia mau fo te leai o mea umana e whai o mea mamana ia ua o iloa ua o iloa si I o uli ima I o vi inga o te tau atu I lou mamalu ia alalanga ia alala anga Aleluia, Osana, o te atu, o te atu I lou mamalu. Whaftai lo mātou to mai no mātou mo mele nei vaenga, whaftai tele lama to mā mo mele vaenga o le mātou pōkalame. Ia vi ia la ufio anga le leila ufio upenga ta whailangi. Ia anga le leila ufio le whanau le whatoatua. Tupu maola ma ia mawafo ile. Hallelujah le maftanga fia fo le baenga le uli. Ia swafo le atua le tama le atua le alo. Ma le atua le nganga pa ia whaftai sau mai totoro. Pele whaftai maro le toto whawhai matu. Tue pa ai matu. Kalame nei uli le uli mani fia no Yesu. Amen. Praise God. Ia, whatau whātou tātou ainga. Pangai mai lunga upenga ta whailangi I ia leli. Ia le manu ia o le atua, ia le pa le atua, ia o whaistua I le tātou pōkalame ona ua. Whale tonu mai fisota inga. Ia, ai whaftai talo, ia. Sina fia le atua taunu whai tātou pōkalame le ia o. Ia leli, ia leo uche. Hallelujah, ua. Afatonu le uche le titia afarsu malua, afarsu tasina I New Zealand. Ia vi ia le atua o le afanao le iwa I tonu Australia. Ia vi ia le li. Ia tusa taimi ma Hawaii. Tasi le tula le ua tale tasi tolu sfulu. Tasi tolu I tonu o Hawaii. Ia ua tafo le tula e wha. O le tolu matolu minu te le tula e wha I Amerika. Hallelujah, fatalo fatu la valo posima talo la pa le ainga le ngai mai. Fatalo fatu fo I le sunga hallelujah ya fasoa le ya Lucas ane rivi ni ia le li. Fatalo fatu le la umua
ta mo le lau mua ia sunga ile faia onga vi ia le li talofa ulale na fai tō ulale ia malo le soifua malo le whātoa vi ia le li whātalofa tu fo i te le mana oi whai mei se tangata se mea pe e fōninga whaewa pe ia Tata ilo le leia tau whainte ngata e whaato i lalo lo ta leo Watalo wato le sunga pa ilau tusi Ia ilau sunga ilau tusi le ngata fo i lea Ia ole whalatua le neiva enga ole oli ia anga iato oto ole a fiafi tono o News o America I Seattle ia talofa ilau sunga pa ilau tusi marau ma siofo ia le anga lelei o le atua isi o tātou painga. Ia o atu waina ai atu tātou porkalami le whatalo tātou porkalami o atu aola mai le o le wife o le sota inga le itai ia. Ni ia le li. Ai ano wala au atu fo ita itai ia si fale tonu lai titi le ai. Ia le ua. Ia a leo whaftai le atua le o maua pe monta atu sili se fia o sfia vi ia le atua Ia mana o il tatou sili oiling oil tangata le ana sa fa masino no o le atua sa fa masino no o le atua ai ab ese filistio na mata ta lo fai o le fa masino no o le atua ai ta lo fai o ab ese filistio na mata ele te ia ab ese o me uma mai le atua Ni ia le li, ia e tātou ava ai, ia fo I mea misi ia te I tātou, ilo tātou ia vi ia le li. Ia maresi mea le lau sunga alfa I lau tusi, po lau sunga le, ale toi ina mai siaro. Ia, nā fo ua fai upu mai le leo stama, o stama I titi nei, ia. Ia vi ia le atua o te lo le leia o iel tangata o ielo nto ta mai lo leo. Ia leo ona faia se upu whapea. Ia vi ia le atua. Ia ona I leo lava e la ase ia le tato pepese ua. Ele ai tate le ilo afa ile melo le ti mai ke le fongi ia wala io lau ia le tato fsiri runga. O ai le tangata lea o ai le toa o ai le whaamasino o Israelu na ave ese Filistia o na mata ia whaftai whasoa ia lele ia na lele whaftai mole ia o tātou wai ngai lunga ia le whasoa fo ia le atua mo I tātou vi ia le atua praise God. Ia o le tau su atu po il whaamasino o tātou sinu mo mona na o ai le whaamasino. Hallelujah, na latu e whaamasino. Na whaamasino ia Israelu. Asu ua le ini matari wa ave ese Filistia mata o stoi inari. O ai il tangata le. Ia. Ai mainu lau polo kalame. Hallelujah. Lau polo kalame ile auli ma le auli. Ya afai fo ele pa awa tu ise auli ya fa malu watu ona. Ia fo inisi o to ngia pa oina. Ia li tato polo kalame vi ele atua. Malo posima talofa. O ai lea na whaamasino ia Israelu ai ave ese e Filistia o na mata. Ia, o tamaititi o ta huhu O le tamaititi o ta huhu o Samasoni, leo mo martali mai le laumua I Wellington o Samasoni o tamaititi o ta huhu, ai le o tamaititi o laumua
lo posta mai pitone il tangata le. Ai mai nu e mamao le ala. Tasi le tata utale wanga i mai. O ta mai titi o ta huhu. Sa o masani ana wala tu o wava ai i le ofisa tu tonu le tau le ini mata o le isi awari ina. Piva pena umata ngata o ta huhu a. Mi ia le li. Tasi le tata utale wanga i mai. Fasoa ele o yoasa. Ia. Lei. Tai moletali. Lua tatou tali wo mai Samasoni mai yoasa. Fiu lo fatan tali. Ya, elongo fia au mele wole ni mata le utuai mai a. Atala watu lo tunga angelo tau. Ma le soi fua. O tali tato ofisili. O le tali o le tato ofisili. Ia o le tamo Samasoni. O ia lea na whaamasino. Samasoni mai le nuu o tanu. Ia lea na whaamasino. Whaima whaamasino. Ia pangalea. Ua tele le fia faitene. Ua tele le fia faito onua o le ingoi fafine ese. O le kele o le mautene ti utaia. E mai se le o tanu e tele le teine. Ale tau, ale alu le nei nuu. Ia, o le mele o tupu. Ua, tau mwhai filistia e lu il malosi sa ia te ia. Ia o le tau unga le ina ua maua ua whaaselo na to olua. Ia ma tau mwhai lo na to olua e peila o le tau masanti le atanga te whaasei tato, vese tato mata a. Tiro ese o tato mata mai le ri ia e angare leila ma le ri ia te tato. Ia o tupu ai le whalavela veista ma o Samasoni. Anthony tanu masa talofa le ainga mai tutu i la America Samoa. Ia o isia tato fesili le wanga iatu. Hallelujah. O feo le tuspa ia e te maua ia i le whailunga le manu fe ai ono. O feo le tusi o le tuspa ia e te maua ia i. Hallelujah. Le whailunga o le manu fe ai o le ono. Bi ia le li. O feo le tuspa ia e te maua ia i le whailunga o le manu fe ai. Le whapea mai o le ono. O le ingoa le tangata. A whaaliu la i whai numera. O le numera le tauna mo mai. Le tau le nei vai tau ma tātou o le tangata o le manu fe ai. A tau la e le toi ina o Ioane. O Ioane le entusia le tusi lea o whaalinga. E tau i Ioane o le manu fe ai. Ma le antikeriso. A tau e le tamano o Paulo. O le tangata o le malaia. O le tangata o le malaia. I ia le li. Ia anga le leile atua. Talofa mareta Crichton. Talofa lau. O feo le tuspa ia o loo iai le whaailonga o le manu ai po le tusi o iai. Ma wale tusi le lei. Ai au te pole fo le mta upu man whai upu ai maua fo ile mea sau ai le atoa ia wha mautu ai ma. Tato ilo e sao ai ele manu ai le ele. Ai e no whaailonga lulu. Hallelujah. Ia. O feo le tuspa ia. O feo wale tatu whalongo ia e le ngata in tatu whalongo ia in tatu uloa ina. Le tusila ia e te whaitau ai pea. Tusile e te maua ia ia le tasi le whainga malo. O le a tasi le tupe. O le a tasi fo i le lotu. O tau maua mai.
ole atasi le fainga malo ole to ise fainga malo le lang ole ise fainga malo Yesu aya wa fio Yesu ile langi ola e ole vana fio Yesu ile langi ale o ta pena mai fa o matia le langi sunu le langi haleluya e tasi la fainga malo le manufe ai tasi le tupe ole ono e ti ai malea ia male tupe fainga malo ia male lotu tasi le lotu e tapua ia talawato ile anga mai ale lauso mai Wellington is mais talo faloso mais alpati ia leu tali mai ia tini ele o marita right o tusi a faalinga o fele tusi e te maua ia ile failonga o le ono e o malo faita watu alone ti ufa penisi le ya le wasawa ia na wailunga na le wailunga ia le atua tali mai ia tutuila America Samoa faalinga ilon mata o sumar tolu fa i sumar balu America Samoa lele o tali mai ia le laumua i Wellington e haleluya faalinga mata o sumar tolu fa sumar fitu o sumar balu ia le ali ia o te lole o tali tato ofisilia o le tau sa ili pai penisi ia le atua o le wanga i mai tali o le tato ofisilia e tilo lo so faita o tuan fa i pule so fitu sul balu haleluya ina ia mafaya ona fatau mai pe fatau watu o se tasi ina ia le mafaya ona fatau mai pe fatau watu e se tasi tau lava o e wa iai le failonga po o le ingoa o le manufe ai po le faitau wa fai o lona ingoa o le mele nei wa iai le poto o le wa iai le mafaufau ina faitau ia o ia i le faitau wa fai o le manufe ai awa o le faitau wa fai lea o le tangata o lona faitau wa fai fo e ono se lau ma le ono ngā fulu ma le ono ia le wa tato wa ia tu ile tulanga e peona iai ole maunga tau fi pe ina ia fa te wa fa pes haleluya o mea umane na fa ilo mai ele atua fa ilo mai ele atua ia na au ona e a ona fa ilo mai lentus mai ia Ioane ia wa mata malti haleluya o yelti po le da tempo por se la montupti lentus Ioane tusile ia bi ele hallelujah, praise God. Ia Ioane le moto o patamo ia failong fisili po oti pele oti lang fo mai Yesu ole aso tala peter. A fai fato au so fato a fato tamale ole aso tala. Ia le tau fatari o over male wa feta o so batu Ioane a. Ia le tu a faftai, na tai tele lava mortato fisili. Hallelujah. Praise God. Tali le sa o polise. O tangata Maketonia na o lato ulafoina Ioane ile motu o patamo. O tangata ole ai o Maketonia na o lato ulafoina Ioane ile motu o patamo. Sa o pese o tangata Maketonia na o lato ulafoa Ioane ile motu o patamo pe na o lato ave faa pango ta Ioane matuu ile motu o patamo. Pena au tele ilole le itala angole ai pe ole alo lo fole nuna lena ave o saul fa o mana o tangata e fasioti Ioane ia le wa ave lo Ioane tu ina na fa ilo ai tu si o falinga praise God ole nuula le na lato o bea o Maketonia sa o PCC o sa o PCC le o tali male angel tau se me ia leli atalo fatu lo wainga ile le mana wa nga luenga po le malolongo nga luenga ia ile nga leo le atua praise God hallelujah ia fu ia istangata tau fa ia avea o tia ise me se hallelujah ave tu ise me fa le tonu ai va to la che ola ai che in va tu la che la unga mai fia la che la unga mai va pe ta ta wa oti ar bana onga ta ta le wa ta una oti ai fa lo mo ai sole ola ai sea
ele tai o le tai mila o le atua na te silafia le lumana I o lo soifua mo tatou o langa I le atua. Praise God. Hallelujah. Vi ia le li. Tali le sao po le sise o le atunu o Maketonia. No lato o vea Ioane malafo I le motu o patamo sa o pese. Talofa tofo puvili, talofa lava, famunuia le angai mai mi fo ia tamaita il mota ia leli ia a sister faoratane liu vi ia le tua Chris Lam Sam mai a Grace Church vi ia leli talofa lava leo tani mai tia mai se ole nu o Maketonia na o lato tia ia pe na o lato o vea malafo atu Ioane e whaunu ua I le motu o pātamo sa o PCC. Ia lua tātou tali, tōru tātou tali mai tuila Amerika Samoa tanu wasa family. Se. Tali mai le Sam, se. Ia, ua tali tātou fisili, ina ua ngai mai tātou tali po walima po wha tātou tali wa ngai mai. Hallelujah, tali umma se. Ia, o le tātou te iloa, ele o le nuu le o Maketonia, o le nuu o Efeso, le u tātou iloa baptai, o le nuu o Efeso na o lātou lafoina. O le nu o Efeso na o latou lafoina. Ia. Se e whafonga mai po o ile whai pese, po o ile profeta e ona, po o ile tangata o tuspa ia e ona nei upua, la pese atuai ia. E solo mai maunga, ina mea uma, te tele le moro o le sami o te le fefe tau tai oe e lo uatua ule ile ea o le sami le fanua Malosi, ngaru e pea, tatalo, fina upea, ua maulo toya o elo uatua. Tali mai chema sapakuka. O te mawhaia I mea o angelo tau sapaku. Pele funga mai le vine, le mati le olive, fa umatia le umamoe I le fanu. Tali mai Anthony sapaku tu maulo ufia ia o e Maretta Crichton sapaku ko Sakaria na mama ele
anga le o le atua o te marosi lem sem sapakuka e tolu fai upe sumarfitu mai le tausala sista liu malu e pe watali tato ofisili mano le tali faftai le aingo le fatuatua bi ia le li ya wa maua le tali o le tato ofisili o praise God. Hallelujah. Mele wangalo na umai me tu o titala guitar of out. Ia ia le ali wa tali la tato ofisili. Ole hallelujah. Praise God. Ia tu il guitar te fu tu e tasi si pesse faftai mo le tali. Wa tali il tato ofisili. Ole asa ufalo mai ali mai utai le leo lo kama o le asfalo mai al fa aule mai uta ta lofa le Salt Lake City le samile che fa mai foi le tetsi le Salt Lake City fa ta lofa tu Salt Lake City le suma le sunga le fa ya Paulo Hans di ia le fa amanu ia le tu talo fatu lo uso mai Mount Fao di ia le malo la vale le soifua ia malo fo inga lue talo fa Paulo Antonio Hunt fa tai mo le mafuta mai ia le anga le o le atua ile nei holy hallelujah praise God hallelujah. O fele nu ule ana tau maleta mai titile o ia feta ye fata. O ile nu ule na tau mai ye fata. Hallelujah. Mataulia ye fata le na tuli o na uso. Ai ti ua toi o ia ina o whalongo atu a e whai asi ma ngeso tele. E whai asi ngā hioe. Ia leli. Ia praise God. O aile nu ule sa tau mai e fata. Lesi mele le sivale. Pe ua ma ona. Pe foringa siva ua matua ma ona le angelu tau. Leo tali mai ia tema. Tali mai tene lea mai manukau. O sa amoni. Ia tali mai foi le angelu tau tamo le vai ngalu a moni ia leli praise God hallelujah tali mai Marita Crichton tolu wa ia tatou tali a moni ai mai no e mamao le ala praise God. Glory, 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 glory. Hallelujah, hallelujah. Chris Lamb, Amoni, Crichton, Marita Crichton, Amoni. Yeah, na my complaint for my fasate in enjoy my fat so ia tote so ia le wa mau tia o to I wa mau tia to fasau noa sa amoni mai ana nai fa tai io an talana skalanga ka o mau al kai fa ko mau al ko kai me muy mai ia ka kengel vasenga io lai o ile lato fono na foi o lai oi fai supo iho ala vo solo tini ia lele wa moni mai sale aula haleluya ia fa taila val fa mai fo ile leo lo uso ai sauri sautama America le an saua nei mai solo mai mau kitara ale anga le leo ia tau mo fai atu fa tai fa ia mai le leo lo uso
Hans, Brother Hans, Faftai, Pastor Hans, Faftai, lo ke loa oi te alofa te le ia te a tangata le o wila taulolo, sole kau fai e ku ua wila lo sole. O kau ngoi ko e ku ki kala ale lau atu loa e fai mai ele le ia la atu e taat fo ila le spese pe a umar silea. Ia lea ole awali ia lea na o fa mai e fa sala tene patu le ai le se me la fa sala ai tene ai tene sa san saito oi sole ia o atali le tato ofisili o le nu le os amoni ia mataulia o le tasil nei a ai ia na fao el tangata o mose aile yo ile tu isifo le savalinga ile situ le yoritana lena ave Yosua ya o nula ia ile tu mai i sasai e ia il nu le amoni o moapi a ia lena fato ilalo uma e mose ia on alu ai lo le o mose haleluya e sta pena la na fainga malanga i lungo le maungo nepo a via le tua e selmana ia via le tua watali la tato ofsili o le nu le o amoni na matua tango lima ia ie fatelo o e nu io nu fale tonu o langa o tangata taulia tupunga mai fana wa no fa na o fa ma lo silata ma ono oi no fa ma lo silata ma o lota ele o fana wa no a o fana wa lota a len fa ma lo sia e tiniti na silata ma ia a le o tula mai mataulia esele mana ia fo ia e sau fo no mo api o inae o mai e tangata na to ala fa auta mai le ngafa o Yesu Keriso vi leli se au wala le atua mpo kalame le atua a e o inae ta mai e lo fa le atua ia te tato o fele me le anga sa e ui mai ai o fele me se sa e faia o fele tu ainga sa balinga na e sa balia le tu sai e anga le lei mai pele atua ma to mai le avano ia te tato sele ia la fa kusalo ule ma ngai le leo o mount fao ina antu tu ilunga le maunga ai le ni leo io ele tu ilunga le maunga ai le ni leo ya tangata e tu ilalo le maunga io mta ele tu spangotana bala au le ie a fio ilunga lo manatua mai ya sole alua kwarsi ki anga le la hele ya lusi ki anga no fo marka malo le lang o le aso nei tate fatasi ai ma oile bird ha mele ya le o ma mai ka kia so e va longo mal chato peselea ta umaile po ai le ta la no el pese Isara elu ewe eto efesilia e não foi a tu ya te oi e te leonga ai sauni ai mai nui le ma ai mai le langi ia e ma onai a o e ia i lau whainga malanga se ale nei mea se ale nei mea o lea mea lea e whamai me se ana mea lea fesilia i Israel se ale nei mea se ale nei mea se ale nei mea Fisili Israel o pole ale mea se ale nei mea eu awina mai le va venga mai le langi a o tom sama bali matau tatala
Le la maua o ino tau wha pia mai o nai teine e tatau na whai so la tau wha salanga. Ai sea e tele ima ona lava I mea ai tau ma wha. Ai mainu a o alu le whainga malanga. He se ale nei mea. Se ale nei mea. Tali mai tene mai manukau manai. Tali mai le angelu tau manai. Se ale nei mea. Se ale nei mea. Ia le na fai mai fo ia na nei le fai lau tusie. Ele anga lo leo. Ai mana ia ki taro e makua le anga melo ke le fia mai arngi ka un fai aku. E ali. Mai feta ngofi la ia. Awale to mumu, awale to mui ta ngofi la ia ai. Ia mele o mai lona I teine pe o le ale to mumu. Ai mai se ale a uso le ofiriki ma feso sole. Ia wa. Hallelujah. Ia Whaftai Mareta Crichton o le manai astoina o Suliveta Kurene ia le li. Lina pati penesa talofa. Anga le iatu le atua le anga I mai o le ainga o le whaatua. Le wenua mai an nei lau kambara o sa kai o makua le anga o le leo o le whaifia. Hele. Ka kei lo le leia kala I o whai mai a kai ia le wo kai lo le opposite. Ole makua makau ki. Amen. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Se vano me le pese le po ai le tautala e tangi tautala ta. Oh, Sarah. Oh, e lama na e vina mai. O te alu ai ai se a foi wato e tautala I lo mutu. O Sarah o e lava na eu mai o te alu ai se a foi walai. Talo fale tamare fa fine polonga ua tulia ese. Ina ua fana umai le tama o le ele. Isa ako manuia mai le langi. Wa foa I mai ele atua. O Sarah. O elama na e vina mai. E menga ele ngai kaukala mai o fa ko mo ele lei ta pe moli ku nga mea o te aluyai ai se a fo iwalai ia le watali mai ia le tofine ia chema. Hallelujah, praise God. Hallelujah. Ia vi ia le tua Sarai le fafine manono. Sarah na fao e Abrahamo e alu fao so Abrahamo e alu na ona ia Mareta Crichton Abrahamo io e tato ba aila I meneo fafine fao tau tato tama io praise God. Ia leo tali mai Paulo Abrahamo Anthony Abrahamo ia leo whapea mai pasta nanai oka ia li ia watali tato ofisiri o upo le toi ina o Abrahamo na tau musu atuai alu hallelujah praise God
O ai tangata na ia siina le taua ia pino le tupu o kanana. O ai le whaamasino na sii le taua ia pino le tupu o kanana. Ai mainu. E mamao le ala. Talo batu le. Aleluia le angai mai. Keeping up the kapemoli. Aleluia. Talo batu le angai mai o Brother Gray. Ia le li. Ia le atua saulola. Malaulu talofa. Taimole fa talofa vi ia le li. Praise God. Hallelujah. O ai le tangata na ia siina le taua i le tupu o kanana. O ai le tangata na ia siina le taua i le ia pino le tupu o kanana. Malana au na o Sisera. After mul fatalo fasalola ialeli. Praise God. Ia o Parako mayana nai. I fale se ngafo. Tolima ni ialeli italofa. Parako le atali io Apinoama ni ia le li mai ia le angelu tau. Praise God. Glory, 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 glory. Hallelujah, hallelujah. Ni ia le atua Parako. Ia, o le watali le tato ofisili, malo Parako le atali io Apinoama. Ia, o le tangata le o Parako le au auna le a te pora tu so le afuanga o mea uma o whaatonu mai te pora e le atua, ia o le whaamasino fo ile ia Israelu alfa fine. Oe, keilo, oe te, oe nei e whaamanuianga o lou ainga. Tatina, oe nei e whaamanuianga o tou ainga. Ia le ali. Ia. Na le fai mai o Parako e pala ai Ia o le tangata le o Parako pala ai mai farfa Parako mai farfa Tau lia fai atu ia te pora e sauni la o e tau e fa mai ale alu fa fingele o woi sole. O fela vai atu sake ai si fa fine matamo e solo ele fa fine. Molona ti puta le fa mai ale alu sole. Ia e fa aftai fai ai le o te pora vai oe. Na fai le ia o te pora vai oe. O le ata au le taua tate o. Al fai unga le taua e ave le vi inga e vi i tangata e le fafine. Fa manuia le atua le fafine mana. Ai la tao. Ia le taua masani e pe on tala noa e pe le te lo taimi. Ia ua sulu ta malo si sera. Ua ngoto ia lato solo fanua ile fatau fusi ma me pala tulo ilunga wole faina ia e tulo lo tamo e tamo e atu suru le fale o le fine o ia eli io la fo i tete ia eli lato i po le alme la fai e kanana i lato nu tango atu lo ia eli fa moe ave ia le vai ia va ala watongi ia eli si me malosi fo ile vai lea pe ai malona mata aluane lo ia eli male fao le fale ie fa tu ilungo le mani finifi ai tutu ia esele mana ia me na ilo le ata mai o fine sa napu manono ia ai utile lopo mai fa fine o le mounts fao ia ai faaftai mo le tatou o leisi a tatou fisili
O ai le ingole o a tali sa o por se ua o le tangata sa tausia ma whaola ola le atali o Ionatana o stamalo o semi na ia whaola ola ina pe sa tausia meth po seta a ola ititi haleluia wai ufo ina pa uil sola anga wa pipili o na vai o na tau whaola ola ia le esto ina o semi sa o pese sa o pese tali mai Gemma se tali mai Mike se hallelujah praise God. Wa tau whaola sta mai titi o mef po seta wa pipili o na baela i titi ta mai titi a wapa ule la sola anga male toi ina o semi ale na tausia o ia ilona o langa Maretta Crichton teine mai Hawaii se sa o pese ia le wanga i mai tali se Oli le wala tu fesilia wa fa la vela na Paul mea o ya te o le fasala le wo ta ua mai i teine o to wa nen to ta pule fasala ila to wale o mai le onga nafi tale mai na nai pe ya se ia manaya na ia tali pe ya se ua tali le tato fisili ese le ole fafine ole tangata lea sa faile lea ia tamaititi le o met poseta ole tangata ingo ia sipa ia whaaftaisa o leola le o maritali sao ia o sipa la ele o semi o sipa o le tali la fisili se ele o semi o sipa ia sipa lea sa au na ma ave ia tavita ia mea umalava haleluia ina wa fale tonu foi le olanga o methi po seta vi ia le ali ia wa alu tavita wa sola ese tavita ma Yerusalema ona olona atali o Absaloma wa tau mo fai mai Absaloma e fasioti o aile ngole maunga na la asia e tavita o aile maunga na la asia e tavita ona tangi ai leo tavita matatalo le atua wa o maua tala o lai ai Aitofele ile oso fainga nei male tuli loanga o imato le atua ia e fale au ngā le pule Aitofele na faile tana le atavita o le lunga o le maunga lea o ai le ingo le maunga na sabali ai tavita leo watali mai wal tatu tali mua mai a sister liu faolatane o le maunga o olive tali mai le angelu tau maunga o olive
Ia. Ole apule mai a teine pe fasala oe pe leu atali mai ia leu so mai Utah Pastor Hunt Olive teine mai le Waikiki Beach Marita Crichton Olive sa ole ola maunga o kile poa nai maunga Olive mai fale fa ui walua tavi tele maunga Olive o alua e maletangi malona ulu ua ufitia walua e lava o ia ua le fase vaia ia le atua ia faftai mole au mainga le tatou mau fa manu ia le atua ua tali le tatou fesili o le maunga Olive o le maunga le Olive vi ia le atua te lo le maunga fo ile na savali ai ia Yesu o le ata na faia tavita le fo ina faia Yesu ina wa uma le tarisuanga o na savali ai le o Yesu ilunga o le maunga lea anga ia tu ile vai o ketarono o le alia fo ile na sopo ia tavita ma e atua ile maunga o Olive na alua tu ai fo Yesu i ketarono ile alia lea ma e atu maanga i atu wai i kete semane e sele mana ia a o lousa ili atu ile maunga o le whaau unga o le la aule o le Olive a o ina tui pe o ina sasa e sasa mea umalava o na fua o na lau o na la o ngā la au e tafe mai ai le whaau unga nea Patalo watu New Chapter, talo fa le uso, ia vi ia le atua, alo fa tele mo oe le uso, ia ile anga leo le atua, haleluia, o tato ia. Ia, na, o le ula vale a lea e fai upu mai, o tamale o le Mount Fao, ua tatau ana tu ia ise fasalanga tele le tangata lea. Haleluia. Ia pe fo ona fa ato amali atu na itama ia nafi na wotole ai pe ale ai lo teni wa fa vale atama ia o le tato efsili lela anga yatu o le tato to efsili lea o le anga yatu o ai le kalesia e te maua ia i fa upunga nei o ai le ekalesia e fitu na tusi ia Ioane ile motu na tusi ia Ioane le tusi a falinga ekalesia e fitu fo mai leo Ioane wa ele malili wa ele vevela a wa e fa leongo lua wa ele malili wa ele vevela a wa e fa leongo lua o ai le ekalesia le ai maino e mamao le ala o ai le ingoa o le ekalesia Josephine Maria Hunt talofa lava. O ai le ingoa o le ekalesia o tato to efsili lea, o ai le ingoa o le ekalesia na whapeane ai. Le toi ina o Ioane a o tusi la na tusi, ua ele malili, ua ele vevela, a ua e whaaleongo lua. Ia, le o moma tato tali mo mua, mai le tamaita i, hallelujah, Sister Fa'aolatane liu, lao te kaia. Sister Josephine teine, hallelujah, aukilani lao te kaia. Ia le faifi au, hallelujah, mai Utah, ia lo anga ia te foilan ta faunga ile tu Amerika, Utah o Hawaii kele mea sia mangi ia e whaftai o abe ailana o lo o Whealuai e matulana mission ia ianga leile atua i tala inga. Tala no mai Pastor Hunt o lao te kaia. O le ekalesia lo na fitu, o le ekalesia i lao te kaia le mai te maa vaftai. Ele i o teine ta ele. Sa o teine sa fail fonotanga ia le uautou. Ea
Mareta Crichton lao te kaia. Mike. Ekalesia I whare lao te kaia. Ea. Moli fo ile nganga whaaftai wha malosi ma whai mea onga wasenga. Ia I mea umalama. Ia ile anga le leo le atua ili nei tae au. Tia whau. Lao te kaia. Vi ia leli. Ia watali tātou whesivi. Ole ekalesia. Mai lao te kaia. Ia whamanuia. Wale vela. Awe te vela. Awe te malili. Hallelujah. Wa ele vela. Wa ele malili. Ole mene awane ile vela. Le anga ele mafanafana le yelsua le la atoe tau mafai. Wale malili. Wale vela. A ua faa leo molua. Ia whamanuia le atua le neivaenga o le aso. So I fua ma ia manuia tari tulai lima awina tu tato upolo kalame. Hallelujah ole taulanga fiafi lawa wauna. Tautua mo oe mele nganga wha maulalo ono Yesu. Amen, amen. To God be the glory forever and ever. Ia whaaftai lao te kaia mai le Mount Whao. Whaaftai ono Yesu. Amen.